Okay, so good evening. So today is the continuation of the lesson from the psycholinguistics. Psycholinguistics, yeah, step, no? We have psycholinguistics. This is the combination of psychology and the linguistics, right? And we talk about some branches of psychology, social psychology, psychology of communication, psychology communication, developmental psychology, educational psychology, psychology of language psycholinguistics ko twara mo no. Kana maniya twara ka psycholinguistics ka pala so psycho a field study of the combination psycho net linguistics ko lilara to cover language development. The linguistics language development ဖြစ်လာတဲ့ပုံကိုတော့ကိုလေ့လာတာအားလုံးကိုတော့ psycholinguistics ပေါ့။မှာဆိုရင် a human study of human language ကိုပြောတဲ့နေရာမှာ we have language comprehension, language production, language acquisition ဆိုပြီးတော့ဒီသုံးခုရှိတာပေါ့နော်။အဲမနေ့ကပြောတော့တာက language acquisition ပေါ့နော်။ language acquisition ကစကားတစ်ခုကိုဘယ်လို acquisition လုပ်တယ်လဲဘယ်လိုသိတယ်လဲဘယ်လိုပြန်လိုက်ဖတ်တယ်လဲဘယ်လိုသိပြီးဘယ်လိုပြန်ပြောတယ်လဲဆိုတာပေါ့နော်။ဆိုတော့ပြီးတော့ stage အဲ့မှာ acquisition နဲ့ psycholinguistics နှစ်ခုပြောတယ်။ဒီနေ့ကတော့ stage in language acquisition နဲ့ language and the brain နဲ့နှစ်ခုပြောမှာပေါ့နော်။ lingualism တော့ခဏလေးထားလိုက်အောင်မယ်။အဲ့တော့နည်းနည်းများသွားရင်မေ့သွားမှာဆိုလို့ပေါ့နော်။ဆိုတော့ဒီနေ့ကနှစ်ခုပြန်သွားမယ် stage in language acquisition and language and the brain မနေ့က language acquisition မှာခါကျတော့လေ့လာတယ်ဆို part of the human behavior လူတွေရဲ့ behavior နဲ့ language activity ဘာသာစကားရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေပြီးတော့ connective psychology သိချင်းရဲ့ psychology အကြောင်းရဲ့ connective process ဘယ်လိုသိတယ်လဲစာကြောင်းတစ်ကြောင်းကိုသူ့ရဲ့အတွင်းအသိစိတ်ပေါ့နော် process ကိုဘယ်လိုသွားလဲဆိုတာသွားတယ်acquiring a language ကိုဘယ်လိုသိတယ်လဲ learning ဘယ်လိုလုပ်တယ်လဲ using the language ဘယ်လိုလုပ်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုမနေ့ကတော့က language acquisition လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်ပြီးတော့ a new child ရဲ့သူက language acquisition ကိုလုပ်တဲ့နေရာမှာ branches philosophy အရ like branches နှစ်ခုခွဲထားတယ် nativism or rationalism နဲ့ empiricism ဆိုပြီးတော့မနေ့ညတော့က nativist နဲ့ rationalist နဲ့ empiricist သုံးဒီတစ်ဖွဲ့တွေပြောသွားတယ်ကိုရေးလေ့လာထားတဲ့အကြောင်းရင်းကိုပြောကြတာပေါ့နော်nativism ကကြတော့သူရဲ့ nativism နဲ့ rationalist ကကြတော့ဘယ်ကနေစင်တက်လာတယ်လဲဆိုဘာသာစကားကိုသိချင်တယ်ဆိုမျိုးရိုးဗီဇလိုက်ပေါ့နော်သူမျိုးရိုးဗီဇအမျိုးအကျွမ်းအမျိုးနဲ့ယုံကြည်ရာကိုအခြေခံပြီးတော့ဘာသာစကားကသူ့လိုတယ်ပြီးတော့ LAD ဆိုတဲ့ language acquisition device ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီ black box တစ်ခုရှိတယ်ဆိုတာကိုယုံကြည်တယ်ဒါပေမဲ့ empiricist ကပါလဲဒါကတော့အဲ့ဒီ knowledge ကဘယ်နေစင်တက်လာလဲဆိုတော့အတွေ့အကြုံနေပြီးတော့သူရဲ့လူမှုရေးဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းကနေ culture သူရဲ့ environment ဝန်ကျင်ကနေလေ့လာတာလို့သိပြောတာပေါ့နော် nativism ခါကျတော့ form ကအရင်ကတည်းကအသိပြီးသားဟိုပြီးတော့ empiricism ခါကျတော့ later နောက်မှသိတယ်ပေါ့နော်လူတွေနဲ့နေဖန်များလာတဲ့မိသားစုတွေနဲ့ပြီးမှအဲ့ဒီမိသားစုကနေပတ်ဝန်းကျင်ကနေအဖွဲ့အစည်းကနေဘာသာစကားတခုတက်ဆိုတဲ့ဟာကို empiricist ကပြည်လေ့လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာမနေ့ကပြောတော့တာက rationalist နဲ့ empiricist နဲ့ nativist ပေါ့နော်ဒီနှစ်ဖွဲ့ပြောသွားတဲ့language acquisition ဘာသာစကားတစ်ခုကိုဘယ်လို acquisition acquire လုပ်တယ်လဲဘယ်လိုသိတယ်လဲဘယ်လိုပြန်ပြောနိုင်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုဖွဲ့ကပြောသွားတာကမနေ့ကပြောသွားတာ psycholinguistics ကပါလဲပြီးတော့ linguistics ပေါ့နော်language acquisition တစ်ခုပြောသွားတာပေါ့ okay so this is the second part of the psycholinguistics ကို second part မှာပေါ့နော်Okay, so the Menega psycholinguistics yeah step one, no? Chuga badamle so stages, okay, the psycholinguistics can stage the Menea to like that language acquisition. Nito maga stage in language acquisition. Language acquisition loaded now 2 year stage for since like below and first stage in language acquisition a newborn child cannot automatically speak a language. ဟိုကလေးစပြီးတော့မွေးပြီးချင်းကလေးတယောက်ကသူ automatically စကားတစ်ခုကိုပြောတတ်တာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် not automatically speak language linguistics knowledge develops through stage
Any linguistics knowledge to yet knowledge သူရဲ့စကားပြောတတ်ခြင်းရဲ့သူရဲ့စကားပြောတတ်ခြင်းရဲ့ဒီ knowledge ကဘယ်ကနေပါတယ်ဆိုတော့အစစ်လိုက်သူရဲ့တိုးတက်လာပုံပေါ့နော်အစစ်လိုက် develop ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြောပြတယ်တခုကတော့ဗာနဲ့နည်းနည်းတူမလဲဆိုတော့ empiricist ပြောတဲ့ပုံစံနဲ့နည်းနည်းတူတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုက်သူရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့အနေထားရသူကစကားပြောမယ်So this is how we stage in a linguistics acquisition. First is a newborn child cannot automatically speak language, and linguistics knowledge develops through stages. So we need to learn some stages how a child acquired a language acquisition. First language acquisition stage မှာငါ6ခုပေးထားတာပေါ့နော်ကျမတို့က5ခုလေ့လာရမှာပေါ့နော် telegraphic stage ထိသွားမယ် so stage အလိုက်ပြောမယ်ဆိုရင်တယောက်ဘာသာစကားတစ်ခုစပ်ပြီးမြောက်တဲ့လူကဒီ talking stage ကခုဆို0 to 6 months ပေါ့6 months တော့6လဒီလေးရှိရယ်နောက်ပြီး bubbling stage bubble လောက်တာပေါ့နော် bubble အဲ့လိုလေးစတာက6 to 8 months ပြောတယ်နောက်ပြီးတော့Hello-fristic stage ကတော့ one word stage ပေါ့လုံးစပြောတယ်ဆိုတော့အချိန်မှာဖြည်းဖြည်းနဲ့သူကအစင်းလိုက်စကားစပြောတယ် two word stage ကနှလုံးစပြောတယ်အဲ့ဒီနှလုံးစကားနှလုံးကိုစပြောတာက18 years or 24 months ဆို24 months ဆိုနှစ်ပြည့်တဲ့အထိပေါ့နော်ဥပမာဆိုဘာဒီမျိုးလေးတွေနှလုံးစပြောတာက24 months စီပြောတယ်ပြီးတော့ telegraphic stage က24 to 30 months ဆိုတော့နှစ်ခွဲပေါ့နော်နှစ်ခွဲဆိုရင်စာကြောင်းတစ်လေးကိုစပြီးတော့နှလုံး3လုံးစီလာတယ်အပြည့်စုံတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါလေးတွေပြောလာတယ် and later multi word stage က30 month plus ပေါ့30ကနေအသက်30လကနေအသက်ဆိုတော့နှစ်ခွဲ3နှစ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်စာကြောင်းတွေနည်းနည်းစီတက်သွားပြီပေါ့နော်ဒါကlanguage stage ပေါ့ stage အလိုက်ရှိတယ်ဆိုတာကဒီ stage of language acquisition ကိုပြောချင်တာကဒီ6ချက်ရှိပေါ့နော် okay ဘယ်လိုပြောတယ်လဲဆိုတာဒီအရွယ်လိုက်ဟိုစစမွေးချင်းစကားစပြောတာမဟုတ်ပေါ့နော် maybe for example those who are mother ပေါ့နော်ဥပမာဆိုကလေးမိပါတယ်ဆိုကလေးဟို school ရဲ့သားသမီးစကားအတန်စပေးတဲ့ချိန်ဆိုလေ့လာမယ်ဆိုတာ language stage ပေါ့သူရဲ့ stage အရာအဲ့ချိန်မှာကလေးကအိမ်ကလူတွေပြောတာကိုနားထောင်နေပြီးသားပေါ့နော်အဲ့ကလေးက he is already listening what people talking in the family but he cannot imitate he cannot produce တော့မလုပ်နိုင်သေးဘူးအဲ့ချိန်မှာသူစပြီး acquire လုပ်တာက0 to 6 months ကစပြီး acquire လုပ်တယ်ကူအတန်နေပေါ့ဦးဝါအဲ့လိုလေးတွေပေါ့နော်စပြီးပြရပေါ့နော် okay ဆိုတော့6လ8လတစ်နှစ်ပြီးတော့တစ်နှစ်ခွဲကနေ2နှစ်ပြီး2နှစ်ကနေ2နှစ်ခွဲ3နှစ်အထက်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုအတန်လေးတွေပေါ့နော်ကိုယ်လေးလာရမှာဆိုကလေးတယောက်ကြီးထွားလာတာနေစပြီးလေ့လာမယ်ဆိုတော့ဒါကတကယ်ကို linguistic အကြောင်းကိုသိချင်တော့ဒီကလေးပေါ့နော်ကြီးထွားလာတဲ့ပုံစပြီးလေ့လာပေါ့နော်ကလေးတွေလည်းသိရမှာပေါ့နော် so this is the really scientific the truth really linguistics ကတကယ် the linguistics တကယ်ကို thesis လုပ်တဲ့သူကဒီကလေးရဲ့ဒီအသေးငယ်ကနေသူစပြီးတော့နှစ်လိုက်ချီလိုက်သူပြန်ပြီးတော့ research ပြန်လုပ်ရတာပေါ့နော် okay ဒါ stage ဖြစ်တယ်ဥပမာဆိုရင်ပထမဆုံးပြောတာက pre-talking stage မှရှိမယ်ဒီမှာဆို first sound number 1က first sound အရင်သုံးပါပေါ့နော် first sound ပထမအတန်ထည့်မယ်ဒီကလေးမွေးပြီးတာနဲ့ he can only produce sound through crying ဆိုတော့ငိုတဲ့အတန်ဆိုတဲ့အတန်ကနေပေါ့နော်အဲ့အတန်စပြီးအတန်ပေးနိုင်တာက crying so when he is hungry and thirsty ဘိုက်စားရရေးစားရဆို he cries when he is sick he cries ဖျားရင်လည်းငိုတယ်even he wants to accompany him သူ့နားမှာအိတ်ချင်တယ်တော့ဘေးနားမှာနေခိုင်းချင်တယ်ဆိုရင်လည်း he cries ပေါ့နော်လိုပဲအမြဲတမ်းလုပ်တယ်အဲ့ဒါကိုအနာအလုံးဘယ်လောက်လုပ်တယ်လဲဆို8 weeks 8လဖြစ်လာကြတယ် after 8 weeks several weeks ဖြစ်တဲ့နောက်မှာ he can produce squealing gurgling sound တော့မျိုးပေါ့နော်ဘာဂအဲ့လိုအတန်လေးတွေစပြီးတော့ပြီးတာပေါ့နော်ငိုတာပဲမဟုတ်တော့အတန်ဟဲ့ဥပမာဆိုကလေးတွေအဲ့ကလေးချို့ဆော့တာပေါ့နော်အမေတွေဆော့တဲ့ခါမှာမော့ကြည့်တယ်ပြီးအတန်လေးတွေပြီးတယ်ပြုံးပြတယ်ရီပြတယ်ဒါကနေ weeks မှာလဲစတာပေါ့နော်and အဲ့ချိန်မှာ cooing လောက်တာကနေ cooing changes to babbling babbling အဆင့်ကိုရောက်သွားမယ်ဒါက first sound ကတော့ငိုတယ်ပေါ့နော်မွေးချင်းကလေးရပါလို့လဲ
Hong, right? So that no. This is 8 the weeks first. was teacher 8 weeks nala bo no. Nala ဖြစ်သွားပြီဟုတ်နလာပေါ့နလာဖြစ်တဲ့အချိန်မှာငိုတဲ့အပြင်အတန်လေးတွေစပြုတ်လာပြီပေါ့နော်နည်းနည်းတိလာပြီခေါ်တိုင်းလည်းနည်းနည်းအမျိုးခေါ်တာတွေဆိုသူနည်းနည်းတိလာပြီပေါ့နော်အတန်လေးတွေပြန်ပေးတက်ပြီပေါ့8 weeks ကနလာဖြစ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော် okay တော့ဒါက the first sound this is the first stage ပေါ့နော်ပထမအဆင့်ပေါ့ the first stage of language acquisition က first sound အစပြီးတယ်ပေါ့နော်မွေးတာကနေ8 weeks that they give the sound. This is how produce. That whole bono, not the new pitari, you know. Oh, Timate Naga, any tobe, any 12 bono, the agricultural area acquisition below. Psycho bono, psycho lila, say they mind, the brain, the lila, no. Okay, we are cooing period called the babbling of young. The second stage that is a babbling. Babbling the Jerabalo Malesra, 6 months to bury Kunava Mantina Nala 6 months out there chema. Children can all culture begin to bubble at the Sabio at the lady. The lady Sabi, no, bubble at the. Okay, so how do you call the balloon between your no? So go your lady Sabi or Nakuton who set the lie or not that be that. As a gabio of Hodida, Babbling refers to try effort to produce sound by using his speech organ. Actually, to sabi ba don't do the lesson. Their speech organ. Le down ni agaw ni the chari sabi or satong nabi. Right? Speach organ na who phonics they know no. That speech organ to sabi or don't do la low dale akono le jang atandi shari zadi sabio no. According to the Franking and Rodman, so that's the linguistics nayagaro, sound produced in this period seem to include the sounds of human languages. Hello, gaga atan sabi pure chema bane. Oga bane to the lesson. Sound of human language, lure ye bada zaga the kugu kalega. Sabi do atengo sabi or panti produce surago the linguistics nayaga lila tarabo no. So this seems to include human language. Human language go sabi or atengo sabi or atombude surago to bine surago from King net Rodman nayaga the linguistics nayaga sabi lila no. So most linguistics believe that this babbling period, any bubble of that period, any tema, infants provides a large variety of sound. Any clear gaba, any baby, any clear pattern sabile. Which do not occur in language of the household. But many of which do not occur in the language of household. Aima pioni de luri alu pio sagarom hodi no. It's like variety at the mu pida no. Garam hodi bu daime who Razagatu let to let your sabi your chin, no sabi at the pida. Not the language, but it's like a sound. Variety of sounds go. Diga provide low pida. No, to a took pida. Obia. Sabi at the nivo no. Gugu gaga no, the lady sabi pida. Or a tiny chip or I will know. Kungora the kudam hodo to nene at the sabi. Or a rupia biro. Allolis horror, people to batule. Babies are happy only the lugo, no? The good time be barriers are 2 GB pure. Oh, the daughter could cook your chin needed, and being the lulis hobby, no? This is like they just provide a large variety of sound. There may any atangaro language mahode, no? A matoni ne parasagaro mahode. Okay, Sabi be that second stage. Okay, Tamile is a hello lady, no, hello Peter at the lithium, no. Ale response looked at no. This is they're giving response. This stage is called babbling, no, babbling look there, then is up you there, check, no. Second stage. Next one got the
ခုနအဲ့ဒီ second stage ပဲရှိဖြစ်သေးတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုပေါ့အခုကခုနပုံမှန်ကလေးတယောက်ရဲ့အကြောင်းကိုပြောတာပေါ့နော်နောက်ထပ် deaf children deaf ကနားမကြားတဲ့ကလေးလေထပြီးတော့ bubble လုပ်တယ် It is reported that they are bubbling up to the age of around 6 months အဲ့နားမကြားတဲ့ကလေးကလည်းသူတို့လေ့လာချက်အရာဆိုရင်6လမှာဆိုလည်းပဲအဲ့လိုအတန်လေးတွေစပြီးvery similar to that normal children ပုံမှန်ကလေးခုနကတော့အပေါ်မှာပြောတော့တာကပုံမှန်ကလေးတယောက်ရဲ့သူ့ရဲ့ဟို bubble လုပ်တဲ့ scale ပေါ့နော်စပြီးအတန်ထုတ်တယ်အဲ့ဒီမှာနားမကြားတဲ့ကလေးကလေ6 months မှာသူလည်းအတန်လေး just giving some very similar to the normal children but this is how they study with the deaf childrenနားမကြားတဲ့ပေါ့နော် non-deaf children born of deaf parents, okay, who do not also speak bubble, so the miba, no, deaf parents ka namajare miba riyani, mui phala re, kali yale, aphe me yaro bubble bale, who do not also speak bubble, sagaro mapyo bono, medically yale, how do you see that? Also, they do not non-deaf children born of deaf parents who do not also speak bubble. So level bubble or non-deaf. The two and babbling does not depend on the presence of acoustic or auditory input. Babbling not depend on the presence of acoustic. Acoustic is many phonics မှာသင်သွားတဲ့ acoustic အတန်တွေပေါ့နော် auditory input တွေအတန်တွေအတန်တုံတာတို့ပေါ့နော်အတန်နှိမ့်တို့ကြတာတို့အဲ့ဒီဟာကိုတော့မမီကိုတွားသူချက်ချင်းတို့လို့ထွက်တယ်ပေါ့နော်ဘဘပေါ့နော်အဲ့လိုလေးတွေထွက်တယ် and hearing children born of non-speaking parent even bubble စကားမပြောတဲ့မိဘပေါ့နော်နေမွေးဖွားလာတဲ့ကလေးရတယ်သူလည်းပဲမလုပ်ပါလဲဆိုတော့သူလည်း bubble လုပ်တယ်မိဘတော့စကားမပြောတဲ့မိဘလည်းနေမွေးဖွားလာတဲ့မိသမီးလည်းလေးရလည်း bubble they hear also the bubble ပေါ့နော်သူတို့လည်း bubble လုပ်တယ် bubble အတန်နေပြီးတယ်အဲ့ဒီ6လအရွယ်မှာပေါ့ and then one group believe that နောက်ထပ်တချို့ကဘာလို့ယုံကြည်တယ်လဲဆိုတော့ bubbling is necessary prerequisites for the normal language acquisition ဆိုတော့ပုံမှန် normal language ပေါ့how do you say that လိုအပ်တယ်ပေါ့နော် prerequisite ဥပမာလိုအပ်ချက်တစ်ခုဖြစ်တော့ necessary prerequisites ကကျတော့မရှိမဖြစ်လိုအပ်တာပေါ့နော် bubbling ကတော့ပုံမှန်ဘာသာစကားတစ်ခုကဒီ bubbling ကမရှိမဖြစ်လိုအပ်တယ်လို့ချို့လူတွေကယုံကြည်တယ်ပေါ့စကားမပြောခင်မှာ bubble လုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုအားလုံးက second stage မှာ bubble ကdeaf ဖြစ်စကားမပြောနိုင်တဲ့မိသားစုနေဖြစ်နားမကြားမိဘနေဖြစ်ကလေးက bubble လုပ်တယ်ဆိုတော့ and other consider bubbling about less crucial တချို့ကဒီ bubble လုပ်တာကအရေးပါတယ်ပေါ့အရေး bubble ကတော့ being less crucial ဆိုတော့ရေးမပါဘူးပေါ့နော်နည်းနည်းအရေးပါမှုကညော့တာပေါ့ဒါပြောချင်တချို့ကြတော့လေ bubble လုပ်တာကအရေးလိုအပ်တယ်ဒီစကားမပြောတတ်ခင်မှာ bubble လုပ်တာကလိုအပ်တယ် So this is how some of the linguistics studied about the stage in language acquisition. The first stage, what is the first stage? First sound a tango, second, cooing loaded. Cooing and a bubble loaded, no? Bubble loaded stage. Any bubble loaded nyama normal child 6 months loaded, deaf loaded, oh the bonum sagamata demibani, we bubble loaded. Some people believe that it is necessary prerequisites for normal language acquisition. Normal language acquisition ma di bubble daga machine pye but the two other consider bubbling about being less crucial. And the bubbling look there suraga ye pa muga nera bono mlo abulo pyo chena bono some of them okay. So this like this. Okay, the first stage second stage no. Now the stage ma holofristic. Holofristics
A child begin to understand a word. Lonely sabi labi is a link between sound and meaning. Atane a date bego no. If you like the atane a date bego, to nearly sabi or balo la lesson. Nale sabi get a chink pitabi. Where at the bina go dog a kuga. Nale de a tema win babi. A word they acquire. The words they acquire are the words that are most common in his everyday environment. To sabi or acquire sabi or တည်တဲ့စလုံးကပြပတ်ဝန်းကျင်မှာနေ့တိုင်းအများသောအားဖြင့်သုံးနေတဲ့စကားကိုစပြီးတော့ဟိုပေါ့တည်လာတာပေါ့နော်စပြီး acquire လုပ်တယ် The word show tremendous variability of pronunciation ဆိုတော့ဒီအတန်ထွက်ကအမျိုးမျိုးဖြစ်နိုင်တာပေါ့နော်သူအတန်ထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကတော့ဥပမာဆိုတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ show tremendous ကကျတော့ how do you say that နည်းနည်း okay ရိုးပြရမယ်ဆိုရင်တော့တကယ်တုံလုံး၆ချစရာကောင်းတော့အရာပေါ့နော် tremendous so the word show tremendous variability in pronunciation တို့အတန်တော့မမှန်သေးဘူးပေါ့နော် he just studied to give the sound but it's not really into the right sound ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မမှန်သေးဘူးလို့ပြောချင်တာပေါ့နော် pronunciation ကတော့မမှန်သေးဘူးတထားတယ်မမှန်သေးဘူးစပြီးတော့လေတာတလုံးစပြီးပြောတယ်ပါအဲ့လိုမျိုးပဲဖြစ်နေ okay အမေဆိုလဲအမေအဲ့လိုမျိုးမေလည်းမဟုတ်ဘူးသူပါသူတလုံးစပြီးထွက်တယ်ပေါ့နော်အိမ်မှာပြောနေကြမောင်နှမတွေများတယ်ဆိုရင်သူအဲ့တလုံးကိုစပြောတယ်ပေါ့နော် okay so this is တလုံးကိုစပြီးတော့အတန်လိုက်ထွက်တာက holophrastic stage ပေါ့ this is the first stage and this like psychologists has come to believe that children do not show an understanding of phoneme for the first in their first word အဲ့တော့ phonemes ကအဓိပ္ပာယ်ပါလဲဆိုတော့နားမလည်သေးဘူးပေါ့နော်ဒီကလေးဒီ psychologist စပြီးတော့ဒီလာတယ်ကလေးတွေက does not show understand the phoneme of their first word အတန်တော့လိုက်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့အတန်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုသူတို့ကနားလည်တဲ့ပုံလဲမပေါ်သေးဘူးပေါ့နော်စပြီးပြောတယ်ဒါပေမဲ့နားမလည်သေးဘူး A 1-year-old child who pronounced bottle as b စတာပေါ့နော်ဥပမာဆိုရေဘူးဆိုရင်ရေဘူးအဲ့လိုပုံစံပေါ့နော် bottle က English language ကိုနဲ့သုံးတဲ့အတွက်ကြောင့် bottle ကိုသူစပြီးတော့စပြောမယ်ဆိုဒီတန်နည်းနည်းတော့ pronunciation ကတော့အမျိုးမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်b ပေါ့နော်အပြီးတော့ daddy ဆိုရင်လည်းတလုံးစထွက်တယ်အဲ့တော့ဒါက tremendous enough what is this stage like holophrastic stage ပေါ့စပြီးအတန်လေးဖြစ်လာပြီthe sounds are related to the meaning and his pronouncing his first words စပြီးပြောလိုက်တဲ့တလုံးကအဓိပ္ပာယ်စရှိလာပြီပေါ့နော်ထမ babbling မှာတော့ကဝူဝါတွေလောက်တယ်ဒါပေမဲ့ no meaning but this stage the third stage the holophrastic stage majority does that to acquire one word that word is tremendous and in the pronunciation but a 1-year-old child who pronounced like the Stanley holophrastic stage. So here it is the one sentence stage. But one sentence, the sentence the kulong dom hodi no. A one sentence stage lo correct. The patama sa biore the longa stage ga we call is holophrastic stage. This is the third stage of language acquisition. Acquisition lo de diamada tatia. Yeah, people, no. Next one is number 4. Number 4 is we have like two word stage. No? Two words. Nalong sabio. Okay. So, time of a child second day. So he begins to pronounce two words utterance. Nalong sabi. At first, this appeared to be string of two of the child's earlier holophrastic utterance, one word. Okay, one word go sabi to be strings. Nalong sa me salong nalong sabi biora me chain petabi. So at the 18 months ma how old? Nene chawlama.
parent starts to produce 2nd 18 months မှာစပြီး produce လုပ်တာပေါ့နော် 2 or 3 word utterance တစ်လုံးနှလုံးအတန်နှစ်တန်စလုံးနှလုံးကနေသုံးလုံးစပြီးတော့တွဲလာပြီဆိုတော့အတူတွဲလိုက်တဲ့စလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်က maybe this kind of utterance are used for some purposes မှာဆိုရင်ခုခုရွယ်ချက်နဲ့သူကသုံးလိုက်ထုတ်လိုက်တာပေါ့ဒီကလေးကစကားကိုစပြီးတော့ပြောတယ် such as requesting ဆိုတခုခုတောင်းတာတို့ warning တို့ answering to questions တို့ informing refusing တို့မလို့ချင်တို့ဒါတွေပေါ့နော် the utterance ကဘယ်လိုဖြစ်နိုင်လဲဆို one cookie ဆိုတော့လုံးပေါ့နော် one နဲ့ key နဲ့ one cookie ဆိုပြီးတော့သူကပြောချင်တယ်လဲဆိုတော့ I want cookie လို့ပြောချင်တာပေါ့နော် one cookie ပေါ့နော် so this is like I want cookie ဟိုနည်းနည်းတော့သူပြောလိုက်တဲ့စလုံးကအဓိပ္ပာယ်လေးရှိလာပြီပေါ့ not the complete the whole sentence but to what the အဆင့်ကိုနှလုံးစပြီးစလုံးနှလုံးစပြီးပြောတဲ့အဆင့်လို့ခေါ်တာပေါ့နော်စလုံးနှလုံးကအဓိပ္ပာယ်ပါလာပြီပေါ့နော်အဓိပ္ပာယ်ပါလာပြီအပြည့်စုံတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အတန်လေးစထွက်လာပြီနော်နှစ်တန်ဘိုက်စာအဲ့အမျိုးကြီးပေါ့မမဆိုတော့မမန်းစားဆိုတော့မမန်းစားခမင်းစားမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နော် okay ဆိုတော့ဥပမာဆိုရင်red car လို့ဆိုတော့ I want a red car လို့ဖြစ်နိုင်တယ်နော်အနီရောင်ကားပေါ့နော် okay waterဆိုလည်းဘာဖြစ်နေ I want to drink water လို့လေးတွေပေါ့ဒါက stage 4မှာပေါ့နော် the stage ကဟိုးတီးလေးငိုတန်းနေစပြီးလေ့လာတာပထမ stage ကတော့ဟိုပေါ့နော် first stage ကကျွန်တော်ငိုတန်းနေစပြေးတာပေါ့နော် and second stage က bubbling လုပ်တယ် the third stage က holophrastic stage လုပ်တယ်ပေါ့နော်လုံးစပြီးပြောတယ် and the fourth stage က two word stage စလုံးဟာနှလုံးဖြစ်သွားပြီပေါ့နော် two word stage နည်းနည်းနားလည်လို့ရတဲ့အခြေအနေဖြစ်သွားပြီပေါ့နော် okay number 5 stage ကဘာလဲဆိုတော့number 5 stage is we call is telegraphic speeches telegraphic ကကျတော့နှလုံးထပ်ပို့ပြီးတော့များသွားပြီ3လုံး4လုံးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဟိုမှာ3လည်းနှလုံးလည်းဖြစ်နိုင်တယ် the utterance of children longer than 2 words have unique characteristics ဆိုတော့နှလုံးနဲ့တွဲစလုံးထပ်ပို့ပြီးတော့နည်းနည်းလေးရှည်စလုံးလေးတွေပိုရှည်လာပြီပေါ့a small functioning word such as to တို့ the တို့ a တို့ can တို့ is ကဒါတော့ပါမလာသေးဘူးပေါ့နော်အိစုံတော့မဟုတ်သေးဘူးလုံးလေးတွေစလုံးလေးတွေပြောင်းမယ်only the words that carry human the main message သူကအဓိက main message ကိုပဲအရင်ဆုံးယူအောင်ပါပေါ့နော်အဲ့လို verb တို့ helping verb တို့ခုန verb တို့ can တို့ဒီစလုံးတွေဆက်ပေးတဲ့ linking words တို့ helping verb တို့ကပါမလာသေးဘူးပေါ့နော် so we can say that if some of the word is missing so like mainly like the contact words are used ဒါပေမဲ့အဓိကစလုံးကိုတို့ကတော့အသုံးပြုတယ်ပေါ့နော်မှာဆို is တို့ are တို့ဒီလိုတွေကကြံခဲ့တည်တယ် so this state က telegraph စားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေသူတို့ message တွေပေးတတ်လာတာပေါ့သူက like မယ်ပေါ့ like မယ် okay ဒီလိုလေးတွေ slide like မယ်ဆိုတော့ပြောတတ်သွားပြီနှလုံးဆိုတော့ပြောတတ်သွားပြီလေဘာစားမလဲဆိုရင်တော့ဘာစားမလဲပေါ့နော်ဘာစားအဲ့လိုလေးတွေပေါ့ပမာစကားဆိုရင်ဒီမှာ English ဆိုတော့ဒီ verb တွေကြံခဲ့တယ်မှာဆို the utterance like let's stand up the table ဆိုတော့ let's stand up on the table ဆိုတော့ on ကြံခဲ့မှာနော်နောက်ပြီးတော့ what that so what is that so we don't ask like what is the what that ဒီလိုလေးတွေပေါ့မပြည့်စုံတဲ့စလုံးလေးတွေဒါပေမဲ့နှလုံးသုံးလုံးထက်ပိုသွားတာစကြောင်းကပိုရှည်သွားတာပေါ့ဒီမှာဆိုရင် and stand up the table လို့ပြောတယ် yes the cat is standing up on the table ဒါစကြောင်းပြည့်စုံပြီเนาะ grammatically ပြောမယ်ဆိုရင် this is the complete sentence but the kids doesn't speak the complete grammatical like let's stand up the table so stand up to သုံးမယ် the table သုံးမယ်ဆိုတော့သုံးလုံးတည်တာပေါ့ okay what that ဆိုတော့ဒါက what is that what's that လို့ပြောချင် s ကပါမှာ and then no sit here ဆိုတော့သူဘာပြောချင်တာလဲ no sit here ဆိုဘာလို့ထင်လဲ here ဒီမှာမထိုင်ပေါ့မထိုင်နဲ့ပေါ့နော် complete sentence so do not sit here or don't sit here okay so don't sit here so you just want to say with that sentence but it's not complete it doesn't have
verb to be တို့ linking verb တွေမရှိဘူးเนาะ and then no sit here etc are lack of function words function လုပ်မဲ့စလုံးတွေမပါလာဘူးပေါ့ဥပမာဆို is တို့ on တို့ the တို့ to တို့ပေါ့เนาะ and this is though there is no function word so we can call it telegraphic stage so these are the stage of language acquisitions so ဒီမှာက telegraphic stage မှာခုနပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့နော် language first language acquisition stage မှာဆိုရင် stage နဲ့ typical age နဲ့ description ဆိုတော့ babbling က 6 to 8 months ပေါ့ babbling ကနေစမယ်ငိုတာနေမထည့်တော့ဘူးနော် and then repetitive CV patterns ဆိုတော့ repetitive လုပ်တာပေါ့နော် babbling လုပ်တယ်နောက်ပြီးမှCV patterns ဆို CV ဆို consonant vowel အလေးတွေပေါ့နော် repetitive လိုက်ပြောတယ် and now another one is like if the kid is 9 months to 18 months one word stage ပေါ့တလုံးစပြောတယ် holophoristic stage single open class words or word stem ဆိုတော့ဟိုတစ်ခေါက်တင်ပြီးသွားတယ်ပေါ့နော် stem တလုံးစပြောတယ် useless က stem က use ပေါ့လုံးလေးစပြောတယ် open class word တွေပြောတယ် another one is 18 months to 24 months ဖြစ်တဲ့ two word stage တလုံးနှလုံးစပြောတယ် you can call that mini sentence with simple semantic relation semantic relation ကmeanings ကိုနားလည်နိုင်တဲ့ခြေနေပေါ့နော် mini sentence ကစာကြောင်းအပြည့်စုံတော့မဟုတ်ဘူးတိတိလေးတစ်လုံးနှလုံးဒါပေမဲ့နည်းနည်းနားလည်ပြီးလို့ semantic relation တော့ဟိုနည်းနည်းထိလို့ရပြီပေါ့နော်တသားရီလားဆိုလာဘူးပြန်ပြောတာပြန်ပြောတတ်လာပြီလာဘူးမျိုးတွေပေါ့နော်ဘူးမျိုးလေးပေါ့နော်two words ပေါ့ဒါနှလုံးစပြောလာပြီစားမယ်ဆိုလဲစားမယ်လူလေးပေါ့နော် okay this is the age of 18 to 24 months this is how they speak the first language stage ပေါ့နော် first language ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာကလေးတယောက်ရဲ့စမွေးတာနေလေ့လာဆိုသူရဲ့ first language ကိုကိုယ်ကလေ့လာပေါ့နော် another one is telegraphic stage ပေါ့ခုနပြောတဲ့ telegraphic stage ထိပဲသွားတာပေါ့နော်အမှန်တော့ later multi-word stage ဆိုရှိတယ်နော် telegraphic stage or early multi-word stage က 24 months to 30 so we can see like 2 years and a half နှစ်ခွဲပေါ့နော်နှစ်ဆိုနှစ်ခွဲကလေးဆိုရင် telegraphic stage မှာ we can start speaking structure and structures မှာ lexical rather than functional lexical ဆိုတာကစလုံးအဓိက verb တွေပေါ့နော်အဓိကဒီစလုံးအဓိပ္ပာယ်အဲဆိုရင် on table be a book water bottle ဒီလိုလေးတွေ lexical meaning vocabulary စသုံးတယ် and rather than functional grammatical morpheme ဆိုတော့ grammar အတိအကျနဲ့ဟိုပေါ့နော် grammatical morpheme grammatical အတိအကျပါတဲ့စာကြောင်းတော့မဟုတ်သေးဘူး functionals က missing တောက်နေသေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိက noun ရဲ့အဓိကဒီ word သုံးတလုံးပေါ့နော် main ကိုပဲသူအရင်သုံးနေတယ်ခုန link သွားတဲ့ဒီ functions တွေ grammatical တွေကမပါသေး they did not use that one they just use only the lexical first lexical ဆိုခုနပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင် cat ဒါ lexical တစ်လုံးဖြစ်တယ် stand ကလည်းတစ်လုံးဖြစ်တယ် table ကလည်း lexical တစ်လုံးပေါ့နော် vocabulary တစ်လုံးကိုစပြောတယ် but they use the lexical rather than functional functional lexical ကိုပို့ပြီးတော့ sentence structure အတွက်ကိုသုံးတဲ့အဆင့်ကို we call it telegraphic stage so that stage they produce at the age of 24 to 30 months they just produce that stage for the two-word stage another one is later multi-word stage got 30 months plus or it can be 3 months or 2.5 years 3 years to 3 years but 36 months to 40 months to လက်တင်နိုင်တယ်အဲ့မှာဆိုရင်ဒါဘာဖြစ်တယ်လဲဆို grammatical and functional structure emerge ဆိုသူစပြီးတော့စာကြောင်းအပြည့်စုံအေးဝပြောရပေါ့နော်ဒီမှာကြောင်းဆိုတာစာကြောင်းတစ်ကြောင်းထမင်းစားတော့မယ်ဒီလိုလေးတွေပေါ့နော်ဒီမှာဆိုမမန်းစားပြောတယ်ပြီးတော့မှာပဲမမန်းစားမယ်ထမင်းစားမယ်ဒီလိုလေးတွေပေါ့နော်
အဓိကကလေးတွေကစကားစပြောမယ်ဆိုရင် they are hungry right they need food တော့ food နဲ့ဆိုတော့အဓိကဘာရင်တယ်လဲဆိုတော့စားမယ် စားမယ် ဒီကိုအရင် right ခုနဟို24လနဲ့လ30မှာကျတော့ तू ကဟိုတို့ဗမာမှာဆိုရင် तू ကမတွေပဲမပါဘူးဒါဓမ္မစမလားစားဘူးမစားဘူးလို့မပြောဘူးစားဘူးစားမယ်သွားဘူးအဲ့ဒါမတွေမပါဘူးလ30နဲ့အထက်ကျတော့မသွားဘူးမစားဘူးမလာဘူးအဲ့လိုဖြစ်လာပြီဒီပေါ့သူ့ရဲ့လေးတယောက်ရဲ့သူ့ရဲ့ language လေးလာတယ်သူ့ရဲ့ psychology ကိုလေ့လာတာပေါ့နော်သူ့ရဲ့ language တစ်ခုကို since they were born since they were the newborn child တော့ခုနငိုတန်နဲ့နေစတယ်ငိုတန်နေတစ်ဆင့်ဘာဖြစ်လာလဲပြီးတယ်လုံးနှလုံးကြားတဲ့ဆင်စလာပြီအဲ့တော့ဒီထဲမှာလေးမမီတွေပါလားလေးမီတွေပါလားမသိဘူးသိထားမိလားလို့when your child grow older ကလေးဖေးတွေပါတယ်ကျွန်တော်တို့သတိထားမိတယ်ကလေးနှစ်ယောက်ဟမ်ကလေးဖေးအောက်ဆိုတော့သတိထားမိတယ်Okay ကလေးမေဆိုပိုသတိထားမိမှာပေါ့နော် Okay ဆိုတော့ Okay ကျွန်တော်တင်ဖို့တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကလေးတယောက်ရဲ့ပုံလာထွားတော့ပုံတော့ဟိုအနီးနီးနားနားမှာဆိုရင်အိမ်မှာနိုင်မရှိတဲ့ကလေးတယောက်တော့ကိုသတိထားမိတာပေါ့နော် because ဆရာမအပြိုကြီးတွေဘယ်သတိထားမိမလဲကျွန်တော်ကတော့ကြီးတစ်ချိန်လုံးတကြီးကြီးကလေးသူ့ရဲ့ပေါ့နော်တွေ့တော့တည်ဒီနားမှာဆို2နှစ်မပြည့်ခင်ကလေးတယောက်တော့ရှိရဲ့အဲ့တော့ဘာစသုံးလဲဆိုတော့ခဲလာဆိုသူတို့ကျမတို့တွေ့ရင်ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုအေးမမြင်သူ့မမြင်သူကဘယ်လိုអော်လဲဆိုဘာအဲ့လိုလေးပေါ့နော်ဘာဆိုနှလုံးနှခုံးတော့သူអော်တယ်အဲ့ဆိုသူ့လက်ကြည့်သူကကိုယ့်ကိုခေါ်တာမပြောတတ်သေးဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့အခုတော့ဒီကလေးကလာမဲ့November ဆိုနှစ်ပြည့်ပြီပေါ့ဆိုတော့အခုက6လပိုင်းဆိုတော့နှစ်10လပေါ့နော်နှစ်10လဆိုတော့ how many months 22 months ပေါ့22 months မှာယောက်ျားလေးမဲ့တိတ်မပြောသေးသူကတောင်းတယ်ယောက်ျားလေးဆိုရင်နည်းနည်းနောက်ကျတယ်ဘာလို့ခေါ်လာတယ်မတီတီအခုသူနဲ့ကတော့သူမွေးပြီးတစ်နှစ်လောက်မှာသူနဲ့တွေ့ဘူးတာပေါ့နော်ဒီကလေးပေါ့ for me according to my study about the kids because I never stay with my လေးသူမလေးနဲ့တခါမနေဘူးပေါ့နော် mostly so ဒါပေမဲ့ကစာအုပ်ထဲမှာပဲဘူးတာပေါ့နော် we also just from the book okay but not practical ပေါ့နော် but from the kids ကဒီ12 months မှာဒီကလေးက no 10 months မှာစတွေ့တာပေါ့နော်9 နဲ့ 10 မှာဆိုရင်ဒီမှာအဲ့မှာအတန်ရ order လေးဒီလိုလေးစပြီးတိတ်ပြီးတော့မပြောဘူးနော် and this here နည်းနည်းလေးနှလုံးစခေါ်လာပြီပေါ့နော်အခုကတော့ဘယ်လိုပြောလဲသူ့တလုံးတိတ်ပေးဖောက်ပေးဆိုမဟုတ်ဖောက်ပေးဆိုဖောက်ပေးလို့ပြောတာဖောက်ပေးတော့လိုက်ပြောတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုလေးတွေသားမယ်ပေါ့နော်လူလေးပဲပြောတယ်တအားတော့မပြောသေးဒါပေမဲ့အကုန်လုံးကိုနားလည်နေပြီအရင်နားလည်တယ်ကလေးကဆရာမသူ့အင်္ဂလိပ်လိုပဲပြောတယ်အင်္ဂလိပ်လို yes no တော့တည်တာပေါ့နော် go တော့တည်တာပေါ့နော် go come no ဆိုတာတော့တည်တာပေါ့နော်ဟိုမျိုးအစီလေးကကြီးထွားလာပြီးကြီးလာရင်တတ်သွားမယ်အင်္ဂလိပ်လိုပြီးကြကြီးသင်စရာမလိုတော့ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ဒါက24 months တော့မပြည့်သေးဘူး but he also speak like lexical တော့မှအရင်မပြောသေးဘူးပေါ့နော် so we have to wait until 24နှစ်ပြည့်တဲ့အချိန်ဒီနည်းနည်းတော့ကြည့်အောင်ပေါ့အဲ့ကလေးကို I don't know so beyond 30 months ကကျတော့သူလေးတယောက်တော့မြင်ဘူးတာပေါ့နော်တော့ပြောရတယ်နဲ့စကားမပြီးသေးဘူးပေါ့အဲ့လိုအတန်လေးတွေရှိရဲ့ okay so this is the stage of language acquisition so language many acquisition ဘာလဲဒီနေ့ခါကျတော့ first stage ကိုဘယ်လိုသွားလဲပေါ့နော်လေးသွားမယ် okay နောက်တစ်ခုဟိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ linguistics နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာမဟိုပေါ့လေ့လာဖို့တက်ကိုဆရာမလည်းယောက်ျားပဲယူတင်တယ်တိုင်လေ့လာမှာဟုတ်ကဲ့ပါဟိုကျွန်မလေ့လာတယ်3နှစ်ကနေစပြီးသင်ပေးပါတယ်ပေါ့နော်3 months I tried 3 months to 3 years to 5 years ကိုသင်နေတယ် and it is great but I never လက်တွေ့ရတော့3နှစ်မွေးခင်းစားနေ3နှစ်ထိတော့မလေ့လာရသေးဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီမွေးခင်းစားနေ3နှစ်ကလေ့လာဖို့ဆိုကိုယ်တိုင်မွေးမှရတော့ပေါ့နော်
Okay, so this is how we study language. But Luigi la Luigi you pima kali attack the university age adults go to teenager go teenager gani adolescents go adolescents gani the child or children or child go the infant ne babies the infants ne baby let me wrong later so I still need thy birth to the 3 months infant but according to the linguistics so okay Anika Leila Mavetiro Mono, Daga the stage alive okay, so do you understand the stage? Stage two, TV, no? Okay. So stage B is a dedicated language and the brain okay, what psychology do pure the language and the brain. So the so here in relations to human ability for language it is necessary to know something about the say brain controls the language. So the brain and language control of this to the haga ability the brain connection the brain controls the language so pure do the pure black box black box language acquisition device okay so the brain controlled language language in the brain and as it shows some of the aspects on the way of the way brain store and use the language store store and we are store the way our brain store and the use the language brains perceive then after that they don't speak but gradually they just use the language language that the brain will the language control the brain controls the language brain left brain versus right brain or left brain or right brain left brain analysis the logic the facts the sequencing the mathematics the language the left brain left brain and then right brain creativity intuition feeling imagination daydreaming or arts to left right brain okay so for example for me I am not good at arts creativity imagination daydreaming language it's okay the language but mathematics analytic logic facts sequence mathematics language so for me is I am more on the left brain okay okay when I write left brain to your language left brain you be okay so this is the versus left brain and right brain so this is how you can also think about yourself are you left brain or right brain okay so left brain and right brain creativity right brain right brain right brain creativity so this is the difference is how people have knowledge
သူ့ရဲ့အတိပြည့်တဲ့ဒီဘလုံးကဘယ်မှာပဲအသုံးကြ knowledge ဒီအားလုံးက we have to use this is from the brain နှလုံးသားထဲကနေလည်းမရှိဘူးပေါ့နော်ဟိုအစာအိမ်ကလည်းမရှိ so all the whole function is in the brain ပေါ့ that's why we need to know left brain and right brain language နဲ့ brain ကဘယ်လို connection ရှိတယ်လဲဆိုတော့ here you can see that language ကိုဒီမှာပေါ့နော်ဒီတစ်ခုက the language is in the brain okay so ဘာသာစကားကို3 4မျိုးပြောပြီးဆိုတော့တော်ကို left brain ကအလုပ်လုပ်တဲ့လူပဲပေါ့နော် it's not easy to speak 2 or 3 language linguistics people ကနည်းနည်းတော့ခက်တယ်ပေါ့နော် okay and next one ဒီမှာဆိုရင် language and the brain မှာphysical feature of the brain ဒါ physical feature အနေနဲ့အပြင်ပုံပန်းသဏ္ဍာန်အနေနဲ့လေ့လာမယ်ပေါ့နော်အုံနောက်တစ်ခုရဲ့လူတစ်ယောက်ရဲ့အုံနောက်ဆိုတော့ဒီလူတစ်ယောက်ရဲ့အုံနောက်မှာ 4 ပိုင်းရှိရဲ့အုံနောက်ကအရှိဒီနားအနှစ်ပိုင်းရဲ့အနောက်ကနှစ်ပိုင်းဒီလားအုံနောက်ကတော့ we have like here 2 parts and maybe here and then the back is here we have 4 major parts of the brain yeah from the top of the spine the spine ကပါလေfor you know upward to medulla oblongata so that is span of the scientific works know and the pons varoli and the cerebellum and the cerebral cortex cerebrum လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ 4 ပိုင်းရှိမယ် the first က the upward medulla of oblongata the pons varoli another buying the cerebellum and the cerebral cortex cerebellum and cerebrum so we are 4 ပိုင်းရှိတာပေါ့ဒီအုံနောက်ကြည့်ပေါ်နေဒီအနောက်ပေါ့နော် 4 ပိုင်း these parts of the brain from is integrated whole to the means connection tissue is in order တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကဟိုဘောနော်တိစမှုကတ်ထားတာပေါ့နော်တွေ့ထားတယ် tissue တွေက connect ဖြစ်တယ်တွေ့ထားတယ် and the first 3 are concerned with essential physical functions so the first 3 concern ပထမ 3 ပိုင်းကအဓိကဘာနဲ့ပတ်သက်တယ်လဲဆိုတော့ physical functions ပေါ့ physical function ဒီရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ဒီ function လုပ်ဆောင်ချက်တွေလုပ်ပြီးတယ် breathing အသက်ရှူတာရယ် heartbeat နှလုံးလုပ်တာ transmission တစ်ခုခုပြောင်းတာရယ် coordinating of movement ဒီလိုရွေ့ဖို့မျက်လုံးတောင်တစ်ခုခုပစ္စည်းပြုတ်တာမျက်တောင်မျက်လုံးမိတ်တာကအစလက်ကလေးတွေရှောင်လိုက်တာကအစဒါကအုံနောက်ကအလုပ်လုပ်တာပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ involuntary reflexes digestion involuntary reflexes တွေနောက်ပြီးတော့ digestion နာတာလို့ဆိုအုံနောက်ကနေရင်ပြောပြီးအိမ်သာသွားတာပေါ့နော် and emotional arousal ဟိုစိတ်ခံစားချက်တွေလို့ဆိုပေးတာတွေပေါ့နော်ဒါကအုံနောက်ကနေပဲအကုန်ဖြစ်တည်ရမှာနော်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ဒီ cerebral cortex cerebrum လို့လည်းခေါ်တယ် is the layer of groove wrinkle and winding tissue winding how do you call that winding tissue okay so these ပိုင်းကကြတော့ tissue ဆို tissue ဒီ winding tissue ပေါ့နော် groove wrinkle ဆိုဒီအသားအရည်နဲ့ပေါ့နော် layer သူ့အသားအလွှာလေးနဲ့ပေါ့နော် how do you say that groove ကနည်းနည်းလေးပြင်နော် okay how do you say that like a groove yeah မှာဆိုရင်ဒီ wrinkle ဆိုဒီအရေးကြောင်းနေပေါ့နော်ဒီအရေးကြောင်းလေးတွေ groove ကလည်းအတွင်းကြောင်းနေဟော tissue သူ့ရဲ့ tissue တွေအလက်ဟိုအလုံးနဲ့အလုံးဆက်ပြီးနေမှာပေါ့ wrinkle wrinkle ကဥမာဆိုရင်အသက်တွေကြီးလာမယ်ဆိုရင်ဟိုပေါ့ပရေတွေတွန့်လေးတွေပြောချင်တာပေါ့နော်ဒီ collateral text က the layer of wrinkle and winding tissue အပေါ်ကအုံနောက်ရဲ့အပေါ်က tissue အမြင်လေးကိုပြောတာဖြစ်မှာအပေါ်ကလေသူဒီအပေါ်ကတွန့်လေးရှိရမလားအပေါ်ကအုပ်ထားတဲ့အပိုင်းပေါ့ okay အုံနောက်ရဲ့အဲ့ဒီပိုင်းကိုပြောချင်တာ okay so ဒါက the physical feature of the physical ဆိုသူ့ရဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအုံနောက်ရဲ့ပိုင်းဆိုင်ရာလေ့လာတာပေါ့နော်
Okay, so that cerebral context by the division into halves called any owner at the upper buying with team as the cerebral context one the buying payment. Balo call as a hemisphere correct, which are connected by the tissue called corpus callosum. Corpus callosum take the buying mono. Okay, we call it corpus callosum the map not you can also find the picture of the corpus callosum. So corpus callosum kajaro is a connector for hemisphere. Hemisphere kuna rong up your end the pine mono, una pine the kubu to about the loop. Yeah, neck loop. This is the corpus callosum. Then the principal integrator of the mental process carry into two hemispheres, right and left hemisphere. Now, when a right and mental process, say can chat the alo, the press for example, from the brain to our feeling, the left brain, left right hemisphere, two hemisphere work for you. So we can call this collaborative context shime, corpus callosum shime. So these are connecting. The deconnection gani, hello Malaysia, kuna ronga una kuye, crazy pongo we okay? Hello the lesson malati bono. This is the physical features. Rakuna dihali that half hemisphere. And this is can be that one can be the collaborative context pime, corpus callosum. Apo by me we will not in my 2 year physical go by me Cora. Okay, so wait, I did not have a picture for that one. Another kuga dimawa umasu dima dipoma napioraga. Here left hemisphere ne right hemisphere pone twin or pubio no. Okay, here cerebral hemisphere gadari. Apo by mono. Okay. ဒီမှာလဲအုံနောက်ပဲဒီနာအမဲလေးအဝါကြီးတွေ့လား brain stem နဲ့ spinal cord ကြောရိုးကဒီမှာရှိတယ်ဒီမှာဆိုသူ့ရဲ့ lobe အပိုင်းလေးတွေပေါ့နော် occipital lobe parallel lobe central sulcus သူ့ရဲ့ခေါ်ဝေါ်လေး frontal lobe အခြေဖက်ပိုင်းပေါ့နော် okay နောက်ပြီးဟိုဘက်ကိုလဲမယ်ဆိုရင်တော့ဒါက left hemisphere ဒါက right hemisphere central cellus that are palame, literal sulcus bono, your temporal lobe station, roster, outer, this is black, back and front. Shape by a shape daga now yet and now couple. Okay. So we can see this one that had the left hemisphere and right hemisphere. The brain features go beyond okay features okay da kuna di pon she yaw feature now that the lateralization lateralization of the language is related to the area of the brain which involved in the use of language lateralization sa biyo di now ma phit la da ba da saga taku li la ro ba no and then any kind of the area so to the brain area the area of brain involved in the use of language so language center dominant in the left hemisphere so language left hemisphere in the right-handed peopleညာဖက်နဲ့စာရေးတဲ့လူကသူ့ရဲ့ဘာသာစကားရဲ့ predominant center ကဘယ်မှာအုံနောက်ရဲ့ဘယ်မှာလဲဘယ်မှာ sometimes ခါတလန်ကြတော့လေ in the right hemisphere ကဒီဘယ်ဖက်အုံနောက်ဖက်ဘယ်ဖက် right ညာဖက်ကဘာသာစကားအတွက်ပြောဖို့ရှိရဆိုရင် तू ကဘယ်တန်တဲ့လူleft left-handed people language center ကညာဘက်မှာရှိညာဘက်မှာအုံနောက်ရဲ့ညာဘက်မှာပေါ့နော်စန့်ကျင်ဘက်ပေါ့စန့်ကျင်ဘက်ဘယ်တန်တဲ့လူအားတွေက is there anyone with better left-handed တန်ရေးရဲ့လူရှိလား so
Okay, for me is I write the right. Roko your language center ga. Okay, so this is how we study lateralization more. And the main language center in the left hemisphere are bronchial area. The main language center, diga language center ga bamashi the less raw. Bronchial area, look already now, bronchial area. Bronchial area in the front, sorry, the front part of the brain, bronchial area. Word next area towards the back. The word next area, and the angular gyrus, which is the even farther back. So not enough problema. Gyrus, gyrus kabamashi. Yeah, as gyral. The brach spinal cord. Okay, this is cerebrum na di pepamo, no? The cerebrum, that's cerebellum, cerebellum, spinal cord. Okay. So kuna donga daga longitudinal features. Okay, I cannot find it here in this picture. No bronchial area, rhincal area, ne angular, the gyrus pima, the kupima, no very. The buying of your okay, so this is how the language is used. The language center. Now she be a tone to the left, no? Left hemisphere, she may right hemisphere, she may, and we have cerebrum for buying of your cerebellum the out by own now the spinal cord got the joyuna that by no. So this is how the psychologists study the scientific study of the language. It's the hemisphere of your no? The left hemisphere and right hemisphere. So each hemisphere of the brain perform different connective functions. So the left hemisphere, right hemisphere, two mama two need connective functions. Look some chatty connective you lose the functions a little bit. Damage to the left side of the brain. So left side of the brain. Oh, now got the pechama. What not the cuckoo tick high mudaro, and result in impaired language ability. Why damage the right side of the brain did not influence language ability. Akelo bepeko team as language ability don't nero teeth on no. Akelo the cuckoo damage ga bepeko pitare so the team tikai mu pit so not. Language ability mama no did not influence in the language ability. Okay, now look at people who damage to the left hemisphere experience aphasia. Aphasia is got balance the bear peckle TK dore no damage pit dore pit the less aphasia so that yoga takubo no yare erika balance it's an inability to perceive. Process produce language because of physical damage of the brain. Sagapio pubono, lamakanaibu, Olepiamabio no, to your left hemisphere, Tidia Kama, the Onaga left Tidia Kama, Sagamabio Nino, and Nalemalero, no, deluded because of physical damage. Yo, Jano Mayi, my Lipiata, Lipe, Chan Lipiata. As a guy, you're two are tea, I met the guy twilight, Babiari. Two are two Biogin as a cow, two are pure hour, I met body memory, you that's a guy. Now, Lela. The Robe, two out of two things to a pure hour, you are Namble. I met you that's a cow, need and then who not on like to bow Sula, and let take the order. You're oh, nay of Jabedwale, so we general la me, or Nabima Bedwale, Lumida Pime. So we all be so the inability to function low down no very damage because language got bebe mashiru no oh no yet.
So this is how we study it. And another kuga language and the brain ma but the kuga critical period. Get critical periods kajura the get yeji by no? Oh no yet. A child must learn language during this period to gain normal native competence of a language. Kalitia gabono, 2 year at day, 2 year piame at day, Sarabia at day, Parazaratiku thing with the Yamamono during the period to gain normal. United the change native competence in a language. Parazagaku good thing you put that to the sentence team. To long one thing Yamamono. More now need online. And the children's left hemisphere is open to language learning. And Kaledia, Razagago, Sabi Lila, Mesotua, Pepu, left hemisphere, oh now left hemisphere, over Appenai, no, Sabi Pulai, Pulavi, now Razagatico down or Piano, no. A child with the chuang in a gray out, this is Gary Biopias, to a Kyu Khaing station, this is Gary Biopi like that. English to Kyu Khaing station, English name pure like that, no? Market change like a chin, but change like chin, the lady, Bomas Lepamazagabo, hello, Lisa Pio EG, and Nabio. As a child's brain mature, and the pattern on neural activity becomes set. Kuna ayong jona pattern activity lo sound jadi alonga when petawi set petawi sura readiness sentence petawi a readiness for language learning which once present become less and less available. So readiness for the language learning once present become less and less available. The kuku kutua sabio you put a sentence piece so the cha ayah or nero or the cha barazagali la put in a catoromono. Like you just want to the readiness it's become mature. Nene aye go bono at nene piene gilavi so not the kuku barazagati yara nene black can you put an in a keke do no name readiness ka amyai pit bare kama. Another one, it becomes much. Okay. So a child brains mature and the pattern neuroactivity becomes set. Readiness for language learning, which once present, become less and less available. The cool sabi to day lives the child record take beyond bureau. Okay. So it become much more difficult to learn second language after the critical period than it was as a child. So now test second language could thing you put critical period be doing no second language could lead up to nene or cat no and then Chin will let you have a malu, the Diana Caladia, Chin or Malu at Daveno. Nakulo not that no Nakulo that. Don't that. Nakulo Jare Magila is right 2 year 8 my language functions left hemisphere point no. A critical period today, and a long bureau, Nakulo that or no. Then any critical periods can any change that do the second language go sap your mention and nearly or to the and now with the children who learn 2 or more languages, during the critical period, critical period change ma. Without can speak language without an accent. They usually can speak language without an accent. The accents mababene duality nakumyotong nyulong to pyotate. Any period go out there chima, any critical period chima. Upyo be nine so no. Chima 2 year language ka sabi point with the door along low there chima no. I don't want the chung in Grea, almost English at the period so Gila so to tap your tatari. I don't want the choke and Bibaria, Ma Jang Tare, Jang Tare, English Jang Tare. Pure in major through Parasaka through pure so. Leave you the carry look be a clean no, a lowly sheer. And I don't want the carry hour, a you ever lose the never no, a lowly go. Rush 2 years and that day you are low. Them a yam yard like a heavy pit or show no lemon camp.
And if a child is not exposed to a language during childhood, she should become impossible to learn language. Ngay kaya para zakat aku butuh, kekau mesti ya busoi no, tidak bisa itu, nenek tinggi ya, para zakat aku lila buah, nenek, kenai dia nera, no. ပြောတယ်ပြောဖြစ်ပါ ပြောဖို့ကနည်းနည်းနိုင်ချင်မြဲနည်းတယ်ပေါ့ it's impossible. ဖြစ်တယ် Okay. All right. So this is how language and the brain. ဒါက language ပေါ့နော်ခုန language နဲ့ the brain က left နဲ့ right ပေါ့ခုန left ဘက်မှာဆိုရင် critical logic language ပါမယ် the right ဘက်မှာဆိုရင် arts တို့ drawing တို့ painting တို့ပေါ့နော် idea တို့ imagination တို့ပိုင်းဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်သိကူရင်တဲ့ပိုင်းတွေ Okay. So this is about the language နဲ့ the brain နဲ့အခုပြောသွားတာက language the brain နဲ့နောက်ပထမတစ်ခုက stage of the language acquisition ဒါစကားတစ်ခုရဲ့ language acquisition အဆင့်အဆင့်ဘယ်လိုစပြီးဖြစ်တည်လာတယ်နောက်တစ်ခုကအုံနောက်နဲ့ဒါစကားက language brain က functions the language ပေါ့ဘာသာစကားဒီအုံနောက်ကနေပြောရဲဆိုတဲ့ဟာကိုပြောတယ်ဆိုတော့ခုနကျွန်မပြောတော့တာက psycholinguistics ကနေလည်းခုပြောတော့တာပေါ့နော် stages in language acquisition နဲ့ language and the brain ပေါ့ okay ဆိုတော့ any questions for now နည်းနည်းနားလည်ပြီလားဒီအပိုင်းလေးတွေပေါ့နော် Okay, so this is some part of the language ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက bilingualism ကြံသေးတယ်ပေါ့နော် bilingual ဆိုတာကိုရီနဲ့နည်းနည်းပို့ပြီးတော့သက်ဆိုင်သွားတာပေါ့နော် we speak two languages native language ကိုရဲ့ dialect နဲ့ Burmese ပေါ့ bilingualism တွေ most of us are bilingualism ပေါ့ bilingual တွေ bilinguistics တွေပေါ့နော် Okay, so any questions for today ပြီးနားလေလားမသိဘူးနားထောင်တာမသိလူလည်းရှိလားမသိ Okay တချင်းအောင်ရှိရလေအုံနောက်ထဲကာလာနှလုံးသားထဲကာလာဆိုတာလေဟိုအုံနောက်ထဲရလာတာဗောအဲ့ဒါဆိုစကားပြောတဲ့ဟာ language တွေအုံနောက်ထဲရလာတာ Okay language ကိုလေ့လာရတယ်အများကြီးပဲနော် Okay, so any question? If those questions, I will stop here. Yes, teacher. ခုနကျောင်းကြီးဗာပြောပါလားကျောင်းကြီးမိမ့်မိန်ကြည့်နေ I want to say, I think someone wants to say something. ခုနပြောမဲ့လူရှိတယ်ထင်တယ်ပြောပါ ဘယ်သူမှပြောမှလို့မရှိဘူးကျောင်းကြီးပဲဗာပြောစရာရှိတယ် ဘောနေပါအောင်အာနာတော့ခုနဘောလို့ပြောမလားလို့သူတို့လည်းပြောမလားလို့ပြော ရောဂျူစတီနာတို့ခုနပြောမဲ့လူရှိသလားလို့ဟောဘာပြောမလဲ ဒီပါဆရာကောင်းပါလေ ဘောနဲ့ကျွန်တော်လည်းတစ်ချိန်လုံးပြောနေတာကျွန်တော်လူရရှိရောရှိသေးရတယ်ခုနဆရာမမေးနေ ရှိပါတယ်နားထောင်နေတယ် ဆရာမတော့ဂျူစတီနာကပြောလို့လေသူကနေ့က Facebook မှာတော့တက်လာတယ်ဆိုတော့ ဟောပြောစရာမရှိပါဘူး ထရေဇာမေရီရှုံးလည်းမတွေ့တာကြာပြီပုံနေပဲတည်ထားတယ် ရဟန္တာပုံဝဲတင်ထားတယ် ခုနကလည်းပေါ်မလာပြောမှတော့ယဟန္တာပုံဝဲတင်ထားတော့ အားလုံးရဟန္တာဖြစ်စေချင်လို့ပါရှိနေတယ်ဆရာမဆိုတော့ Okay. ဒီညဒီမှာပဲနားပဲဝါပလန်ကဘလို့ရှိလဲ teacher Tomorrow က bilingualism နဲ့ test ပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော် test ပေးခွန်းနဲ့ပေးလိုက်မယ်ပေါ့နောက်ဆုံးပေါ့နော် bilingualism ကနည်းနည်းလေးကြံသေးတာပေါ့
Okay. bilingual ထပ်ဆက်မယ်ဆိုရင်နည်းနည်းရှုပ်သွားအောင်ဆိုလို့နည်းနည်းလေးချန်တာ ဒါဒီနေထားတော်တော်ကောင်းပြီ Okay. lingualism ပြီးရင်တော့ဟိုပထမသင်တန်းနေ linguistics ကပါလိရှိတယ်လေပေါ့နော်ပြန်စားမေခွန်းတော့ပေးလိုက်မှာပေါ့နော်ပြီးကိုယ့်ဘက်ကိုဖြည့်ပြီးတော့ပြန်ပို့လိုက်ပေါ့အဲ့လိုပဲလုပ်တိုက်တော့မှာပေါ့နော် Okay. ရဲခက်ကြီးတွေမမေးနဲ့နော်ဆရာမ Well, Sororo, the settlements never there. Saudi Arabia. Ulan Tamu, the Bangkok, Petosa, she is raw to a dama. Good subject, think you out, so I my. But I had a cool in them. So I young lady push me, one. Around the Jakima, video fight on a pull me. Well, go back and bring your below. In Tava, I don't know. So the gate, not him up in good planes, but I have quite a year of supplements. Supplement to never there be the professor got key to the shears or us. Far to be on, no? Where are Garo, young lay, the Shipare, you know? I Sacramento Saudi ရောက်ပြီဗျရပြီ Think Haja or no, no need, no need. No February, no matter. To a tell you, General is a material Swebidas or Colosero, the Jaremaro, the November December professor, he got Pionlem shoe, Ebom shoes or no. The grandman's, but the Yaga non he. February, March, my way, your woman. Okay. တတိယမှတင်ရတော့ပါပေါ့ I look your adorable. I look your adorable. Taya the ma, second year the ma, Tayaga, the ma, first year the ma. အခုကဆရာ Facebook တင်တာကြည့်လိုက်ဟိုဗာလဲကျွန်တော်တို့ဒီ diploma ပေးတဲ့ဟာကြတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုဗာလဲ diploma လက်မှတ်ကစာအိတ်ကြီးတို့ဟာမျိုးပဲအခုကျတော့မဲဟိုဟာ file အနီးဒီပိုင်းနဲ့ share ဖြစ်သွားပြီနော် General person don't know, Colon, Waja, Gaja, Malone, Uzora. At a level, Toy line them up. And we will well and loaded, we need to do our body. Hello, low light, hello, low light, person call or our body. Damn, we know. Who's a unique go up can never told no. Person McCoy in it, PM our quarrel. And they keep me there, well and up here, so we're low light, I want to. ဒါပါတွေ့ပါတော်တော်လှပါတယ်အဲ့မှာ file အစအနီးရဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော့စက်ကူအိတ်လိုဟာမျိုးနဲ့လေကတ်ထူပြားနဲ့ ဟုတ်တယ် ဘိုင်းမတူ လဲ certificate ပေါ့ certificate ပုံစံ certificate ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့လည်း certificate ပဲဒါပေမဲ့အဲ့လိုဟိုဟာလေ file ဘိုင်းနဲ့မဟုတ်ဘူးသူကဟိုကတ်ထူပြား file ထဲမှာပဲထည့်ပေးလိုက်တယ် photo paper နဲ့ပေါ့နော် အခုကတော့ဟိုပါပဲအခုပြတာတော့အထက်ကတော့ photo paper ပါပဲဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့အိမ်ပေါ့သူ့ရဲ့ file ကွာဒီလိုဖောက်ဖောက်လေး sponsor ကတော့ share ပေါ့ဗျာ share အထက်မှာတော့ဒါပါပဲအပြင်မှာတော့လည်း share ပြီးတော့ပါ ဟိုပွဲလက်မှတ်ပုံစံပေါ့နော်ပွဲလက်မှတ်ပွဲနည်းတစ်ပင်အခမ်းအနားမှာပေးတယ် အဲ့လက်မှတ်ပဲမလားဆရာလက်မှတ်ကတော့အတွင်းနဲ့ဟာ ပါတယ် ဟိုအရင်ကျွန်တော်တို့ပေးတဲ့ diploma လက်မှတ်ကလည်းအရင်ကဟာလည်းဒီတိုင်းပဲအခုလက်တည်းဟာပဲမလား ဟုတ်တယ်အရေးသားကွာသွားပြီအရေးသားကကျွန်တော်တို့အင်္ဂလိပ်တစ်လုံးအင်္ဂလိပ်တစ်ခုမြန်မာတစ်ခုနောက်အရေးသားပို့ပြီးတော့ standard ဖြစ်အောင် standard ရှိအောင်ပြန်ပြီးရေးတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းပေးရဆိုကျွန်တော်တို့လည်းကတော့ computer နဲ့အကုန်လုံးနာမည် computer နာမည်အလုံးစီအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ဆိုတော့ဒီနိုင်ငံတကာပေးတဲ့လက်မှတ်ပုံစံပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြန်လဲပေးအဲ့ဒါတွေ ရတယ်လေရပါလားလိုချင်တယ်ဆိုတော့ရပါလားဟုတ်တယ်လေနိုင်ငံတကာအစစ်အမိဒီဇိုင်းဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့လက်မှတ်ပြန်ပေးရပါ ဒီ bachelor မှပဲဟောပါလဲယူရအောင်လေ BA bachelor ယူတဲ့အချိန်မှာလည်းယူမှာမဟုတ်ရအမှတ်တရတော့ယူထားမှာ first batch တွေ bachelor မှာလည်းရအောင်နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က bachelor အတွက်လည်းပဲအခုက uniform တစ်မျိုးလုံးအောင်နော် bachelor အတွက်ကအ နဲ့ပေါ်မှာအဖြူအောင်လို့အပြာရောင်ကသိတဲ့ဘောမကြောက်နော်ဆရာကြီးဟိုdiploma အဲ့လိုပဲအရောင်တစ်ခုဖြစ်ရမယ်အဲ့ bachelor ကျမှအနဲ့တွေပဲလာမှာ
yeah ဟုတ်တယ် နိုင်ငံမှာတော့ဟိုကနိုင်ငံအပေါင်းကိုเจ้าရဲ့ကာလာတွေကကိုเจ้าကလွတ်လပ်စွာကိုယ့်ကိုသတ်မှတ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နီးလာမှသတ်မှတ်တာဟုတ်တယ်တော့ဆယ်တော့ကျွန်တော်တို့လေးလာထားတာလေးတော့ရှိကြအောင်တော့ ကြပါသေးနည်းနည်းကြသေးတယ်မပူနဲ့နည်းနည်းကြသေးတယ် ဆရာညီမလည်းခုဒီစာအုပ်မရဘူးဆရာ ဒီဟာမြတ်စကရမန့်လား ဟုတ်ကဲ့ရှင်ဟုတ် အော်အန်တိုနီဖုန်းဆဲလာညီမ ဟုတ်ဖုန်းမဆက်ဘူးရှင် အော်โอเคရမတင်ဖြစ်တာလည်းကွက်တီပဲဟွာနောက်မှပို့ပေးမယ်เนาะကျွန်တော်အန်တိုနီကိုဆက်ပြောလိုက်မယ်เนาะ ဟုတ်ကဲ့ရှင်ဟုတ် thank you ရှင် နောက်လာတင်မဲ့ဘာသာရပ်က introduction to entrepreneurship လို့ခေါ်တယ် entrepreneurship ဆိုတာကိုယ်ပိုင်လုပ်ငန်းထူထောင်တဲ့ပညာရပ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ IE လို့ခေါ်တာ introduction to entrepreneurship ဆိုအဲ့ဒီဟာကိုနောက်လာကြရင်ကျွန်တော်စာထိုးသင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါတော့ PDF file နဲ့ပို့ပေးလိုက်ပါမယ်ဆိုတော့ University of Hertfordshire ဆိုတာအင်္ဂလန်က Hertfordshire တက္ကသိုလ် Hertfordshire မှာရှိတဲ့တက္ကသိုလ် Hertfordshire ဆိုတာမြို့ပေါ့နော် Hertfordshire တက္ကသိုလ်ရဲ့စီးပွားရေးဒီဂရီပွဲမှာသင်ပေးတဲ့ Introduction to Entrepreneurship အဲ့ဒီဘာသာရပ်ကိုကျွန်တော်သင်မှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့လည်းHertfordshire University နဲ့ မိတ်ဖွဲ့ထားတယ်ပေါ့နော်စာချုပ်ရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ထက်ကဘာသာရပ်တစ်ခုကိုကျွန်တော်သင်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကောင်းပါတယ်စိတ်ဝင်စားပါတယ်အခုဆို teacher လည်းဝင်တက်လို့ရနော် Okay. မှန်တယ်ပါနဲ့ အချင်းရှိရင်ဝင်တက်လို့ရတယ် အချိန်ကတော့နောက်တစ်လဘန်ကောက်သွားရမယ် ဟုတ်လား I see ဟိုဘက်မှာနောက်ထပ်ခုတနေ့တစ်ခေါက်ဖြစ်နေ ဘာကောမှကြားပါလား ကျွန်တော်ဒီကဘုန်းကြီးတစ်ပါးဘန်ကောက်သွားတာပြန်လာတော့ကိုဗစ်ဖြစ်လို့ ဟုတ်လား ကိုဗစ်ဖြစ်လို့ဟို quarantine ထည့်တာ ဘယ်သူလဲ chancellor လေ chancellor chancellor ဘာဒေါက်တာကျိုးဆက်လာပါလဲဟုတ်ပါ ဟုတ်တယ်ကျိုးဆက်ရုံပါ I see ရန်ကုန်မှာလည်းနည်းနည်းပါတော့ကင်္ဂနာတက်နေပြီးတော့ကင်္ဂနာတော်ကြီးနေတယ်ရှင်သူတို့ international နိုင်ငံတကာခန့်မှန်းချက်ကတော့နောက်လအောက်တိုဘာလကဘန်ထိုင်းနိုင်ငံမှာကိုဗစ်ဖြစ်အားတော်မိမယ်လို့တော့သူတို့မှန်းထားတာပေါ့နိုင်ငံတကာတော့ထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ခီးသွွားလုပ်ငန်းကခု3-4လအတွင်းမှာ10သိန်းတော့ရောက်သွားတာ1 million 10သိန်းတော့ရောက်သွားတယ်ဆိုတော့တို့ရန်ကုန်မြန်မာပြည်မှာ9500ပဲရှိတယ်ရှင်ဆိုတော့10သိန်းနဲ့9500နဲ့တော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ငါတို့ဆရာမကတော့ဆေးက5မျိုး6မျိုးတော့ထိုးပြီးသားတယ်4မျိုးလားချာဆရာမ4မျိုးလား5မျိုးလား လေးခေါက်2မျိုးပါ2မျိုးပါ မျိုးအော်4မျိုးရ နားလေးပေါ့ကိစ္စတင်တဲ့ကိစ္စ ကျွန်တော်လည်းတော့ဖို့ဒါပေမဲ့ passport ကတန်ကုန်လာတဲ့အာရှတိုက်ဆရာတော်များဖွေးချုပ်ရဲ့50ကျူပလီမှာ ရဲသွားယူ ဆွေးနွေးဖို့အဖိတ်ခံတယ်အရွေးခံတာပေါ့လေဒါပေမဲ့လို့ online နေပဲတက်တော့မယ်ဆိုပြီးဆုံးဖြတ်လိုက်တယ် Zoom နေပဲ Zoom နေပဲ FABC ဆရာမရအတန်းကမနေ့ပြန်ညမရှိတော့ဘူးနော်ဆရာ လက်ပြန်ရနောက်ဆုံး မနေ့ပြန်ရနောက်ဆုံးဖြစ်မယ်အပြင်ဆောင်ပွဲမယ်ကျွန်တော်တို့က IE ကတော့နောက်လာ9ရက်လားခွဲနောက်လာ3ရက်စမလားဆရာမက3ရက်နဲ့ပြည့်ဖြေကြပါတော့4ရက်နဲ့ မရဘူးဆရာမဟာဘယ်လောက်အုံးတော့စားအောင်လဲမသိဘူးသူမျိုးပွင့်ကြည့်ဘူးလားပဲပြော ဟုတ်တယ်ဆရာမဟာပိုအချိန်ယူရမယ်ထင်တယ် ဟုတ်တယ်သူမေ ဟုတ် ကော ပါ သေးတယ် ဒီလိုပါပဲဒီလိုတွိုင်းနဲ့ပြီးတော့တာပါပဲနော်ကျွန်တော်တို့ဟာကတ
နာရီလောက်ပြီးပြီဆိုရင်ဆရာမဖြေလိုက်နေမှာဖြေလိုက်လို့လုပ်လိုက်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ရင်ဒီဘက်အချိန်ဆွဲရင်ဟိုဘက်ပြီးဆုံးတဲ့အပိုင်းမှာတော့ကပ်ပြီးတော့နောက်ဘာသာရပ်မှာပြန်ကတ်တဲ့ခါကျတော့အဆင်မပြေဘူး အဲ့ဘာ ကျော လို့ င်းသားကတော့ပေးထားတဲ့ဆိုင်အောင်ပဲချိန်စရာထဲမှာပေါင်ဝင်ဖြေလိုက်နောက်ကြတဲ့လူလည်းပဲနောက်ကြတာပဲလက်ခံတာပါပဲဒါပေမဲ့စာသင်ချိန်ကတော့ကျွန်တော်တို့အချိန်ကတစ်ခုရွှေ့တာနဲ့အကုန်လုံးတတိကောက်ဖြစ်တယ် ရ ဒါ ပါ ပေ ရ မဲ့ဝေးကနောက်ကြတာပြဿနာမရှိဘူး ဘောနေ့ရက်လောက်กว่าတာဘာဖြစ်ပါဘူး3ရက်ဆိုလည်း3ရက်ရတယ် အဲ့တော့မနေ့ပြန်နောက်ဆုံးဆိုရင်29 30တရက်2ရက်4ရက်ချိန်ရ4ရက်ချိန်ရအထက်မှာကျူးစားပြီးဖြေမရလည်းပဲဟို9ရက်ရှိရဲ့ဆရာမတက်လန်ပြီးတယ်ဒီလိုလို့ရတယ် ဟောဆရာမ ကျတော့ကျွန်တော်တို့အချိန်ပြောင်းလို့မရစာသင်ချက်နည်းနည်းပြောင်းတာနဲ့ဟိုဘက်နောက်လာမဲ့ဘာသာရောက်သွားထိတယ်သူက ဟုတ်တယ်ဆရာမ Linguistics အမေပဲဖြေဖို့တော့ဆရာကြီးများပဲဥစားတင်နမှုပြန်လုပ်ပေးရမှာ လုပ်ပါလေစိတ်လေးညစ်ပါလေဆရာမအထိုက်ဘတော့